Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Цыккаты Владимиры уголовон хъуыддаг тӕрхондонмӕ бӕргӕ бахӕццӕ, фӕлӕ дзы радон хатт хайыргонд нӕ фесты. Адӕм ӕрбацыдысты, фӕлӕ ӕмбырды фӕзынд ног фӕзилӕнтӕ. Ӕртӕккӕ сӕ базондзыстут. Дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ ӕмӕ фӕндӕгты уавӕр, зӕххытимӕ баст фарстатӕ ӕмӕ социалон къабаз. Ацы мӕндӕр хъуыддӕгтыл Битарты Вячеслав ныхас кодта Фыййаджыбыл, Нарты хъӕу ӕмӕ Рассветы цӕрджытимӕ. Тӕвдцай, кӕсагӕй конд хӕринаг ӕмӕ ма зӕрдӕбын ныхӕстӕ. Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы кӕсагахсджытӕн уыдис сӕ дӕсныйады бӕрӕгбон. Сӕмбӕлдысты йыл ӕрдзы хъӕбысы, хъазт дзы ницӕмӕй ракодтой. Цыкаты Владимиры уголовон хъуыддагмӕ тӕрхондоны ӕркаст гӕнӕн ис ӕмӕ цӕуын райдайдзӕн ӕхгӕд хуызы. Ахӕм курдиат тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой азымджынты адвокаттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ социалон хызӕгты адӕм ацы хъуыддаг дзырддаг скодтой ӕмӕ уый тӕрхондоны ӕркастытӕм хорзырдӕм нӕ фӕзындзӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр уал азымджынты фарсхӕцджытӕ тӕрхондонӕй ракуырдтой аххосы дарӕг ӕрмӕджытӕй иуӕй-иутӕ уголовон хъуыддагӕй сисын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕцыдӕр ӕрмӕджытӕ къухы бафтыдысты ӕнӕзакъонӕй. Фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг Ачеты Олег уыцы курдиатимӕ не сразы. Хъуыддаджы закъонхӕлд не ссардта. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав кусӕг фембӕлд сарӕзта хицауады сӕрдар Азымты Иринӕ, фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барис, стӕй сывӕллоны барты хъахъхъӕнӕг Кокайты Артуримӕ. Ныхас кодтой социалон фарстатыл. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт фиддонтӕ дӕр хъуамӕ фыст цӕуой афоныл. Уый тыххӕй ивгъуыд азы ӕмгъуыдмӕ республикӕйы хицауадӕн бирӕ бантыст. Сӕрмагондӕй дзырдтой мадӕлты капиталыл. Республикӕйы разамонӕг ма иу хатт загъта, ацы аз сӕ фидын кӕй райдайдзысты. Хуыбаты Барис фӕнысан кодта, ныртӕккӕ хъуыддагыл бӕлвырдӕй кӕй кусынц, уый. Фембӕлды архайджытӕ ма дзырдтой карджын адӕмыл аудӕн хӕдзар узӕлды тыххӕй дӕр. Ныртӕккӕ дзы кӕнынц бындурон цалцӕг. Рӕхджы хъуамӕ фӕуа. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ма арфӕ ракодта Дыгъуызты Зӕринӕйӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы туристты цӕдисы сӕргълӕууӕджы бынат йӕ кӕй сӕвӕрдтой, уый фӕдыл. Тынг ӕхсызгон ӕмӕ сӕрыстыр дӕн, ахӕм бӕрнон куысты не мзӕххоны кӕй сӕвӕрдтой, нӕ бӕстӕйы разамынд Зӕринӕйы профессионалон миниуджытӕн стыр аргъ кӕй скодта, уый фӕдыл. Зӕрдӕ дарын, нӕ республикӕйы туризмы фарстаты фӕдыл ӕнгом ӕмгуыстад кӕнын, загъд ис арфӕйы фыстӕджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, бон раздӕр Дмитрий Медведев йӕ къух бафыста Дыгъуызты Зӕринӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы туристты цӕдисы сӕргълӕууӕджы бынаты сӕвӕрыны бадзырдыл. Доны хӕтӕлтӕ баивын, фӕндӕгтӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕм базилын, уынгты рухсытӕ скӕнын, спортивон залтӕ саразын ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕнын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ та бон раздӕр разынд Фыййаджыбыл, Нарты хъӕу ӕмӕ Рассветы цӕрджытӕм республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Фыййаджыбылы культурӕйы хӕдзары къахӕрывӕрӕн нал уыд. Цы дзуӕппытӕ радта Битарты Вячеслав адӕмӕн, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ. Бирӕ кӕстӕртӕ схъомыл кодта, сконд кӕстӕртӕ ма ууыл бирӕ фыдӕбон бакодта. Ма бирӕ ныхӕстӕ кӕнӕн ис, хорз ныхӕстӕ. Иууылдӕр сӕ нӕ зонын, фӕлӕ йын зӕрдиаг арфӕ кӕнын ӕмӕ бузныг зӕгъын. Нӕ бӕстӕйы ахуырады кадджын кусӕг, 75-аздзыд юбиляр Хъулаты Ирбеджы ӕнӕлӕвӕрдтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг нӕ ныууагъта. Ахӕм хорз хабарӕй райдыдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы фембӕлд Фыййаджыбыл, Нартыхъӕу ӕмӕ Рассветы цӕрджытимӕ. Раздӕрау та адӕм фыццаг дзурын райдыдтой зӕххыты тыххӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕцӕгӕй кусын кӕй фӕнды, уыдонӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ аразын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта ӕмбӕлгӕ министрадтӕ ӕмӕ районы администрацийӕн курдиӕттӕм ӕркӕсын. Фӕндӕгтӕ ӕмӕ цӕугӕдӕтты былгӕрӕтты цалцӕг дӕр къаддӕр ахсджиаг нӕу. Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тотраты Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы хӕрдзтӕн хъӕуы 100 милуан сомӕй фылдӕр. Исдзысты сӕ федералон бюджетӕй. Уӕдмӕ та уал Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд техникӕйӕ ссыгъдӕг кӕндзысты донвӕдтӕ. Уӕдмӕ балхӕдтам техникӕ мӕнӕ министрадмӕ. Ӕмӕ уал еус техникӕ цӕудзӕнис, мӕ кӕмдӕриддӕр. Мӕнгӕфсон у донӕй, уым сыгъдӕг кӕндзӕнис дон кӕм цӕуы, уым ацӕуӕнты. Нарты хъӕуы доны хӕтӕлтӕ нал бӕззынц, кӕцыдӕр уынджы та дзы дон кӕлгӕ дӕр нӕ кӕны. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бафиппайдта, ацы фарста бирӕ хъӕуты ӕркӕсинаг кӕй у, йӕ аиуварс кӕныныл куыст цӕуы. Ныхас дӕттын, Мӕздӕгӕй райдай мӕ мӕнӕ ардӕм бирӕ хъӕутӕй ахӕм кӕрцыты дон нӕй абон уый, фӕлӕ сыл куыст цӕуы мӕ сыл кусдзыстӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ Олгинскӕйы кусӕм, уым фӕуыдзыстӕм, дарддӕр рацӕудзыстӕм. Рассветы цӕрӕг Тыбылты Галинӕ та хъаст кодта, сӕ хъӕуы афтек кӕй нӕй, ууыл. Йӕ рынчын цардӕмбалӕн ӕй хостӕ балхӕнынмӕ бахъӕуы сыхаг хъӕутӕ кӕнӕ районы центрмӕ цӕуын. Битарты Вячеслав дзырд радта, ацы фарстамӕ дӕр кӕй ӕркӕсдзысты. Аптекӕты демӕ раздӕн ис мӕнӕ мын Владислав зӕгъ район, дам, ӕртӕ хъӕуы нӕй аптекӕтӕ. Алагир район дӕр, Мӕздӕджы бирӕ районты, бирӕ хъӕуты нӕй аптекӕтӕ ӕмӕ сыл мӕнӕ нӕ здравоохранение министр ам ис, мӕ сыл бакусын хъӕуы. Рассветы цӕрджыты ма тынг тыхсын кӕны, сӕ хъӕуы скъола сын сӕхгӕнынмӕ кӕй хъавынц, уый. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иу хъӕуы дӕр иунӕг скъола дӕр ӕхгӕд нал ӕрцӕудзӕн. Скъола хъуамӕ ӕхгӕд мауал ӕрцӕуа. Йӕ уый кӕмфӕнды дӕр фӕзӕгъын, ме ам дӕр зӕгъын, мӕ мӕнӕ Владислав загъта, сараздзӕни скъола фӕстӕмӕ, цӕмӕй куса уый. Цӕгдӕр хъӕуы скъола куы сӕхгӕнӕм, уӕд ма дзы цӕрджытӕ чи баззайдзӕн? Ничиуал. Мӕ уый тыххӕй иу скъола дӕр, иу хъӕу дӕр ӕхгӕд нӕ ӕрцӕудзӕн. Спортӕй архайынӕн фӕсивӕдӕн ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ кӕй нӕй, ууыл ӕмбырды архайджытӕ цалдӕрӕй дзырдтой. Тотраты Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы ӕрмӕст Ӕрыдоны районы нӕй спортивон комплекс, фӕлӕ йӕ сараздзысты, афтӕ, хъӕуты спортивон залтӕ ӕмӕ фӕзтӕ дӕр. Ӕнӕхъӕн районы у ахӕм уавӕр. Ӕрыдоны районы йеддӕмӕ иннӕ районты спорткомплекстӕ ис. Ӕрыдоны районы та нӕй. Ӕрыдоны районы центры дӕр нӕй ахӕм, мӕ йыл кусӕм. Ер ацы аз ӕнудӕсӕм азы программӕмӕ гӕсгӕ Нарты хъӕуы арӕзт ӕрцӕудзӕнис спортивон фӕз, гом фӕз, ома мӕнӕ спортӕй архайынмӕ. Стӕй уӕ клубӕн скӕндзыстӕм цалцӕг, капиталон цалцӕг. Уыцы дыууӕ куысты ацы аз конд ӕрцӕудзысты Нартыхъӕуы. Дарддӕр та кӕсдзыстӕм нӕ уавӕртӕм ӕмӕ, ома, ӕхгӕд комплекс куыд саразӕм, кӕннод Фиаджы былы, кӕннод Нартыхъӕуы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ дзуринӕгтӕ адӕммӕ бирӕ разынд, алкӕцыйӕн дӕр дзы бӕлвырд дзуӕппытӕ райстой. Цӕмӕй цымыдисӕй цӕуой, разӕнгард кӕной, зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуой. Мӕ алы хабары дӕр, алы мероприятийӕн дӕр хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ уыцы хцайы фӕрӕзтӕ махӕн нӕ бон ссарын нӕу. Уымӕ уыцы фарст радтон, бюджеты мах бавӕрдтам 90 000 сомы, цӕмӕй афӕдзы дӕргъы нӕ мероприятитӕ скӕнӕм, нӕ улӕфтизӕртӕ кӕнӕм ӕмӕ нын сӕ ницымӕ ӕрыппӕрстой. Республикӕйы сӕргълӕууӕг районы хицауӕн загъта, цӕмӕй нын уыцы хцайы фӕрӕзтӕ радих кӕной. Официалон хайы фӕстӕ та ӕрцыд хи бинонты царды тыххӕй фӕрстыты афон. Битарты Вячеславимӕ адӕм аныхас кодтой хибарӕй. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн уыдзӕн фондз фембӕлды Ӕрыдоны районы цӕрджытимӕ. Республикӕйы разамонӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иннӕ хъӕуты дӕр. Биджелты Бертӕ, Гаппуаты Хетӕг, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыдис ӕртындӕсӕм ӕхсӕнадон ӕрыгон ахуыргӕндты конференци «Кавказ в его прошлом и настоящем. История, археология, культура», зӕгъгӕ. Мадзал баст уыд Уӕрӕсейы наукӕйы бонимӕ. Сӕ зонадон куыстытӕ раргом кодтой ӕрыгон ахуыргӕндтӕ, аспиранттӕ ӕмӕ студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 30 адӕймаджы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Мадзалы архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан, стӕй Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты сӕрдар Хъаныхъуаты Зӕлинӕ. Конференцийы фӕстӕ Цӕгат Ирыстоны эксперттӕ равзардзысты хуыздӕрты. Сӕ куыстытӕ сын мыхуыр кӕндзысты журнал «Известия СОЭКСИ. Школа молодых ученых-ы. Уымӕй уӕлдай ма конференцийы сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Арӕзт у ирон истори, ирон адӕмы истори. Ӕрмӕст ирон адӕмы истори нӕ, фӕлӕ йӕ райсӕм уӕрӕх форматы Кавказы адӕмты истори, иумӕйаг истори, культурӕ. Уыдӕттыл дзы ныхас фӕцӕуы. Ер афӕдзмӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕ сӕ бон куыд, куыд сын бантысы, афтӕ куы бакусой, Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сын ӕнцон у. Ахуыргӕндты ма иртасӕн куыст чи кӕны, уыцы адӕмӕн Цӕгат Ирыстоны ӕххуыс кӕнынц. Уӕлдайдӕр та ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Ӕвзонг иртасджытӕн республикӕйы кусын райдыдта кванториум. Ис дзы, царды мидӕг ӕнтыстджынӕй йӕ хъуыдытӕ чи сӕххӕст кодта, ахӕм фӕсивӕд дӕр. Абоны онг Уӕрӕсейы наукӕты академийы бӕрны ис 505 уагдоны. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы наукон центры геофизикон институт. Цӕуыл дзы кусынц, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бросаем. Пошел! Сыгъдӕгӕндоны 400 килограммы уыцы иу цӕфӕй зӕххыл ныццӕвынц цалдӕр метры бӕрзӕндӕй. Цӕф расайы стыр уылӕнтӕ. Уыцы иу рӕстӕг сӕ ацахсынц геофизикӕйы ахуыргӕндты техникон фӕрӕзтӕ. Афтӕмӕй базонынц зӕххы уӕлцъары сконд. Рабӕрӕг вӕййы, хӕдзарыл самайӕн ис ацы фӕзыл ӕви нӕ, уый. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ахсджиаг у фидӕны бӕстыхӕйтты сейсмикон фидардзинадӕн. Ныртӕккӕ уал сӕ приборӕн аразынц иртӕстытӕ. Для строителя это должно быть понятно. То есть они... Аразджытӕ йӕ хъуамӕ ӕмбарой, бӕстыхай цы ран сараздзӕн, уый сейсмикон ӕууӕлттӕ. Цы зӕххынкъуыстыты бон у рцӕуын, уыдон ӕй хъуамӕ ма хъыгдарой. Бӕстон арӕзтадты рӕстӕг та нӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдай ахсджиаг свӕййынц. Нӕ зонындзинӕдты рӕстдзинад хӕццӕ кӕны 95 процентмӕ. Ахӕм быдырон куыстыты фӕстӕ иртӕстытӕ дарддӕр ахӕццӕ вӕййынц республикӕйы геофизикон институты. Цы информаци ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдоныл бӕстонӕй бакусынц. Фӕлӕ институты директор Владислав Заалишвили куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕлдай тыхтӕ саразынц ӕндӕр проектмӕ. Абоны онг сӕ цӕстытӕ нӕ исынц Хъолайы цъитийӕ. Стыр зындзинӕдтимӕ нӕ къухы бафтыд ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ райсын. Сӕвӕрдтам сӕ цъитийы хӕдрӕбын, фӕндзай метры ӕддӕдӕр. Нӕ цӕст сӕм дарӕм, цы уавӕры ис, уымӕ. Нырма къуырф у, цалынмӕ нӕ сырӕза, уӕдмӕ йын ӕркалынӕй тас нӕу. Уый фӕстӕ байдзаг уыдзӕн алыхуызон хӕххон ӕрмӕджытӕй. 17 азы размӕ уыцы цъити йӕ разӕй рахаста Гӕналдоны ком 200 километры сахатмӕ цӕугӕйӕ. Ӕрдзон фыдбылызы тыххӕй фӕмард сты кӕнӕ та ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты 135 адӕймаджы. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ цъитийы рӕзт бауромӕн нӕй. Уӕдӕ йӕ ӕндӕр ранмӕ дӕр ничи айсдзӕн. Хъӕуы йын ӕрмӕст йе змӕлдмӕ кӕсын, йӕхи куыд дары, уый иртасын. Ледник в состоянии среднем. Хъолайы цъити нырма тӕссаг нӕу, йӕ асмӕ гӕсгӕ йын ӕркалынӕй тӕссаг нӕма у. Уыдис нӕм, срӕмудзӕм ӕй, зӕгъгӕ, чи дзырдта, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ уӕд ӕнӕсыгъдӕг донӕй кӕй аззайдзыстӕм, ууыл ничи хъуыды кӕны. Нӕ республикӕйы стырдӕр хорзӕх уый у, ӕмӕ йын хъуамӕ нӕхӕдӕг йӕ хурхыл бахӕцӕм. Цъитимӕ баст сейсмикон миниуджытӕ чи бӕрӕг кӕны, уыцы аппаратурӕ ӕвӕрд ис ӕртӕ раны – Дзӕуджыхъӕуы, Сӕнайы хохыл ӕмӕ Хъӕрмӕдоны. Фӕлӕ ууыл бӕлвырд иртӕстытӕн уый фаг нӕу. Цъити раджы уа ӕви ӕрӕджы ногӕй ратондзӕн. Ахсджиагдӕр хӕс у уыцы хъуыддаг рагацау базонын. Институты сӕ зӕрдӕ дарынц республикӕйы ӕххуысыл. Рӕстӕг нырма ис, уӕвгӕ бирӕ нал. Ӕрдзон фыдбылыз цы ӕвирхъау фӕстиуджытӕ расайдта, уый хынцгӕйӕ. Вот у нас стоят станции. 10-15 азы ма нӕ къухы ис цалынмӕ цъити рӕза, уӕдмӕ. Ӕрмӕст нӕм фӕкӕсын хъӕуы. Иу милуан сомы хицау ма стӕм, афтӕмӕй ма нӕ антеннӕтӕ балхӕнын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг ахӕм вазыгджын иртӕстыты фӕндагыл ахуыргӕндтӕ стыр куыст бакодтой. Сӕ фарсмӕ-иу балӕууыдысты бахъуаджы сахат. Ӕххуысгӕнджыты хсӕн Битарты Вячеслав дӕр. Ӕрвылаз институты хуыздӕр проекттӕн радих кӕнынц фӕйнӕ 100 000 сомы. Фӕндзай мин сомы та йӕ тыхтӕ зонадмӕ ныр чи сарӕзта, уыцы ахуырдзаутӕн. За последние, скажем, 3 года Фӕстаг ӕртӕ азмӕ преми райсынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 125 архайӕгӕй фылдӕр. Цымыдис сӕ кӕнынц хими, физикӕ, сейсмикӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм наукӕтӕй зонындзинӕдтӕ. Цӕмӕй ӕнтыстджынӕй кусой, уый тыххӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕн араздзысты алы мадзӕлттӕ дӕр. Дӕнцӕгӕн уал ӕрхӕссӕн ис, ӕрӕджы нӕм цы кванториум байгом ис, уый. Ныридӕгӕн ӕм цӕуынц дӕсгай ӕвзонг иртасджытӕ, кӕнынц фыццаг къахдзӕфтӕ. Пелиты Сабинӕ, Хъулаты Юрий, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мидхъуыддӕгты министрады музейы ӕрымысыдысты инӕлар Плиты Иссӕйы ном. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ветеранты советы уӕнгтӕ, мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ ӕмӕ Суворовы номыл училищейы хъомылгӕнинӕгтӕ. Кадджын уавӕры мысӕн изӕры байгом кодтой равдыст «Память на страницах», зӕгъгӕ. Фенӕн дзы ис газет «Социалистическая Осетия», «Рӕстдзинад» ӕмӕ «Мах дугӕй» ӕхсайӕм ӕмӕ ӕвдайӕм азтӕй ист ӕрмӕджытӕ. Плиты Иссӕйы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтар. Хъайтары тыххӕй республикӕйы Мариинаг театры филиалы зарӕггӕнджытӕ акодтой хӕстон зарджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма мадзалы равдыстой мультипликацион киноныв Иссӕ. Йӕ автор у 12-аздзыд Мырыкаты Артемий. Абон Рыдоны районы Бехъаны цадмӕ хӕстӕг уыд ӕппӕтуӕрӕсейон акци «Уха на всю страну», зӕгъгӕ. Ахӕм хуызы сбӕрӕг кодтой кӕсагахсӕджы бон. Мадзал сарӕзтой Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгты фӕсивӕдон къорды хъӕппӕрисӕй. Бӕрӕгбонмӕ саккаг кодта республикӕйы адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты министр Цуциты Аслан. Зымӕгон кӕсагахсыны бон бӕрӕг кӕнынц нӕ бӕстӕйы алы къуымты. Акци «Уха на всю страну»-имӕ бацархайдтой Алагиры районы хъазахъхъӕгтӕ. Акци рауад цымыдисаг. Кӕд уазӕлтты кӕсаг ӕрцахсын зын вӕййы, уӕддӕр фӕсивӕд дӕлдон цӕрӕгойтӕй дзӕвгар фӕуӕлбыл кодтой. Суанг ма дзы хъӕрхуыпп дӕр сфыхтой. Абон сымбырд стӕм мӕнӕ ацы ран Бехъаны цады ӕмӕ кӕнӕм ӕппӕтуӕрӕсейы акци «Уха на всю страну хины». Уый тыххӕй конд у, цӕмӕй арӕхдӕр кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлӕм, кӕмӕ цы хъуыдытӕ и, уыдонӕй кӕрӕдзимӕ дих кӕнӕм. Тыхджын митуарды тыххӕй Хуссар Ирыстоны леопард Эльбрусы агурӕн мадзӕлттӕ рӕстӕгмӕ баурӕдтой. Хӕхты фӕхстӕ чи сгары, уыцы къордӕн нӕма бантыст сырды хъуырбос ссарын. Сигналтӕ дзы цӕуы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, леопард Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Хъуырбосы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къуыри йӕ бынатӕй не змӕлыд. Цы йыл ӕрцыд, уый бӕрӕг нӕу. Спутничы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, леопард кӕнӕ хормагӕй амард, кӕнӕ йӕ хъуырбос йӕхӕдӕг ратыдта. Азиаг леопардтӕ Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой ивгъуыд аз июлы. Цӕгат Ирыстоны райдыдта уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй турнир. Ерыстӕ цыдысты Октябрьскӕйы спортивон комплексы. Мадзал архайыны бар уыдис 2002-ӕм, 2003-ӕм азы чи райгуырд, уыдонӕн. Жюрийы уӕнгтӕ командӕты хсӕн фӕбӕрӕг кодтой Ӕрыдоны районы минӕвӕртты. Фӕуӕлахиз сты уӕззау уӕзы ӕртӕ къӕпхӕны. Ӕрӕфы районы уӕгъдибар хъӕбысӕй хӕцджытӕ та рамбылдтой дыууӕ фыццаг бынаты. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц регионалон ерыстӕм. Ӕмӕ ма растдӕриддӕр уӕлдӕфӕй чи ртахт, уыцы хабар нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны. Турцийӕ уӕлахизимӕ. Ӕртӕ сахаты размӕ паратхэквондист Гӕззаты Спартакимӕ хӕдтӕхӕг йӕ цӕлхытӕ руагъта Беслӕны аэропорты. Ирыстойнаг лӕппу ссыдис дунеон чемпионатӕй, уый цыдис Анталийы. Аэровокзалы спортсменыл сӕмбӕлдысты йӕ хӕлӕрттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй баисты сӕдӕйы бӕрц. Сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ Гӕззаты Спартак рамбылдта сызгъӕрин майдан. Лӕппу тох кодта уӕззау уӕзы 75 килограммӕй фылдӕр. Финалы фембӕлд индиаг спортсменимӕ ӕмӕ, куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй йыл фӕуӕлахиз. Ацы ӕнтысты фӕстӕ Гӕззаты Спартак ссис фондз хатты дунеон чемпион паратхэквондойӕ. Индусимӕ хыл кодтон Индийӕ, зын уыдис, фӕлӕ рамбылдтам. Хӕдзары мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уырдӕм дӕр дзырдтой. Бузныг сын, алкӕмӕн дӕр чи ныл тыхсыдис, кӕй уырныдта, что рамбулдзыстӕм Ирыстонӕн се ппӕтӕн дӕр бузныг, стыр бузныг мӕнӕн афтӕ кӕй встретить кодтат, уӕ цардамондон байвӕд. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стълф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.